Фӏыуэ Индым и ӏуэрыӏуатэм дытепсэлъыхьэкӏэ Ашэмэз и фӏыгъэкӏэ тӏэкӏу и гугъу. Иджыр тӏэкӏу сытепсэлъыхьмэ сфӏэфӏщ. Япэрауэ сэ зым и ӏуэрыӏуатэм сехъуапсэкъым. Итӏанэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр зым и дей хусхьыни сыхуейкъым, е къэсхьыжыни сыхуейкъым. Ауэ ӏуэрыӏуатэр зэрыӏуэрыӏуатэм щхьэкӏэ ит темэхэм нэхъыбэр универсал мэхъу. Математикым хуэдэу. Лъэпкъ къэс системэр зохъуэкӏ, ауэ езы курыкупсэр зихъуэкӏкъым. Псалъэм папщӏэ, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм тӏэкӏу щыгъуазэ псори нарт Уэзырмэсыр ецӏыху, апхуэдабзэу нарт Ашэмэзри ецӏыху. Индым и ӏуэрыӏуатэм тхылъитӏ яӏэс лъэшу. Зыр Рамаянэ и цӏэу, адрейр Махабхаратэ и цӏэу. Рамаянэ зи цӏэ ӏуэрыӏуатэр зытхар Вальмикиращ, Вальмики езыр Индоевропейм и Индым и ӏуэрыӏуэтакӏуэ, ӏуэрыӏуатэ зытхыу зыгуэрщ. Ауэ и къызэрыщӏэкӏымкӏэ Рамаянэ зи цӏэ текстыр Индым ейкъым. Нага зи цӏэ лъэпкъым Нараяна зи цӏэ нэмыщӏ зы ӏуэрыӏуэтакӏуэм индоевропейхэм индхэм щымыщу езым и бзэкӏэ Вальмики жиӏауэ, Вальмики тӏысурэ ар зэридзэкӏыу индыбзэм индыбзэкӏэ къыдигъэкӏауэ апхуэдэ къыщагъуэтахэщ. Аращи, Рамаянэм и гугъу сщӏыр сыт? Мыра. Адыгэбзэкӏэ дытха тхылъым Къэбэрдейм къыдэдгъэкӏа тхылъым и гугъу тщӏауэ щытащ Адыгэм нарт Уэзырмэс и текстыр Индым и ӏуэрыӏуатэм Рамаянэкӏэ итщ. Рамэкӏэ зэджэ лӏыхъужьыр нтӏэ уеблэмэ тхьэпэлъытэр, уеблэмэ тхьэр нтӏэ езыхэм я дей я дин мэхъу. Рамэр нарт Уэзырмэсращ. Мыр сыткӏэ къыхэщрэ тхылъым, мис мы тхылъым итлъхьащ. Кӏэщӏу, кӏэщӏу и пкъым сытепсэлъыхьынущ. Япэрауэ, пэублэ тхылъхэм, пэублэ уэршэрхэм я дей нартхэм и пэублэхэм мыр жысӏауэ щытащ. Дэ зы методым дытетурэ ӏуэрыӏуатэм доплъ, ари Манетхо итха тхылъыра. Абы жиӏэр кӏэщӏу фигу къэзгъэкӏыжынщ, япэ дунейм къытехьар антропоморфикэращ, абы иужь лӏыхъужьхэращ, абы иужь тепщэгъуэр цӏыху цӏыкӏум лъысащ, фираунхэр, псалъэм папщӏэ, жиӏэу итхауэ щытащ. Дэри ӏуэрыӏуатэм мыхуэдэ дыбгъэдохьэри, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр, Мысырым и ӏуэрыӏуатэр, модэкӏэ Шумерым и ӏуэрыӏуатэр антропоморфикхэм тохуэ, антропоморфикхэм я гугъу ещӏ. Индым и ӏуэрыӏуатэм и дей дыбгъэдыхьэмэ, Рамаянэр антропоморфикхэм и гугъу ещӏ, Рамаянэр. Ауэ Махабхаратэр антропоморфикхэм и гугъу ещӏым, ар лӏыхъужь лъэхъэнэм и ӏуэрыӏуатэщ. Аращи, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм и темэхэмрэ Махабхаратэ и темэхэр зэтехуэну ӏэмал иӏэкъым. Ахуэдэрэ пэт лӏыхъужьым и къикӏкӏэр сытрат, и зы лъэныкъуэр е и анэр и адэр антропоморфикмэ, и зы лъэныкъуэр цӏыхумэ, абы къилъхуам щхьэкӏэ лӏыхъужь жаӏэ. Анэ-адэр тӏури нартмэ, абы щхьэкӏэ антропоморфик жыдоӏэ. Аращи, мы бгъэдыхьэкӏэм дытету, псалъэм папщӏэ, грекым и Илиадэмрэ Одиссэмрэ тӏури лӏыхъужь ӏуэрыӏуатэщ. Лӏыхъужь ӏуэрыӏуатэщ. Цӏыху цӏыкӏум и тхыдэри и ӏуэрыӏуатэри хэту. Цӏыху цӏыкӏум и ӏуэрыӏуатэри хэту, ар лӏыхъужь ӏуэрыӏуатэщ. Мыдэкӏэ Гесиод итха тхылъыр, Теогониер, ар антропоморфикэм я ӏуэрыӏуатэщ. Кӏуэ, бзэкӏэ, бзэм и лъэшыгъэкӏэ Гомер и Илиадэмрэ и Одиссэр нэхъ лъэшщ бзэкӏэ. Ауэ къищта темэмкӏэ Гесиод и ӏуэрыӏуатэр антропоморфхэм тохуэ. Нтӏэ, Уранос и бынхэр, Кронос и бынхэр, сыт, титанхэр жиӏэу кӏэщӏу. Аращи, Индым и ӏуэрыӏуатэм и дей нобэм къэсауэ тхылъищ щыӏэщ. Ещанэрейр Кришнэ и тхылъщ, ар ягъэлъапӏэкъым куэдрэ. Япэ итыр Рамаянэращи, Рамаянэр индхэм я ейкъым. Нтӏэ, я ей ирехъу. Индхэр Индкӏэ зэджэ щӏыгум къыщытехьам абдежым зы цивилизацион лъэщ. щыӏэт. Хьэрэппэ и цӏэу. Арати, хьиндхэр хуэм цӏыкӏуурэ бгъэдыхьэри хьэрэппэхэм лэжьакӏуэу, гъунэгъуу ядэпсэуахэщ. Ахэм я щӏэныгъэр къищта, ахэм я дуней еплъыкӏэр, мифыр, ӏуэрыӏуатэр, я щӏэныгъэр къищта. Абы иужь теуэри Хьэрэппэр зэтраукӏа, зэтракъута. Нобэкӏэ Хьиндым Хьинд щӏыгум отоктону псэу лъэпкъыр дравидианхэраси, дравидиан лъэпкъым ейуэ къызолъытэ сэ Хьэрэппэр. Араси Рамаянэри дравидианкӏэ щыпсалъэ, а бзэмкӏэ псалъэ лъэпкъра хьиндхэр абы щыкъеха иужь. Хьиндхэм абы щыкъеха лъэхъэнэр Исэ ипэ 1100 илъэсращ. Абы ипэ Индистаным хьинд псэуаӏым, дравидианхэм я хэкут абдежыр. Дравидианхэр яукӏым, зэтраукӏым, яукӏым, зэтраукӏыурэ нобэрей Индистаным и пэнцӏыв жытӏэна и лъабжьэ дыдэм къеха иджы 2,000,000 хуэдиз къэна ипэм а хэкур зэрыщытахэм яейти. Арати, хьиндыр, хьинд лъэпкъыр Индистаным я дей хэхэс, езыхэми я хэкужькъым. Я ӏуэрыӏуатэр Рамаянэ и текстымрэ Уэзырмэс и текстым кӏэщӏу сытепсэлъыхьынси, Рама и щхьэгъусэ Ситамрэ Уэзырмэс и щхьэгъусэ Сэтэнейр тӏури щӏым къыхэхъукӏащ. Щӏым. Рама и къуэшымрэ и мылъхуанэмрэ зэмызэгъ зэгурымыӏуэ мэхъу, мэзым макӏуэ Рама Хьиндым и ӏуэрыӏуатэм. Уэзырмэсри и къуэшым и щхьэгъусэм зэгурымыӏуэ щыхъум мэзым макӏуэ. Рама мэзым зы иныжь еукӏ, зы хъыджэбзыр кърегъэл. Уэзырмэсри мэзым макӏуэри зы иныжьым хуозэ, ар еукӏ, абы гъэр иӏыгъу зы хъыджэбзыр кърегъэл. Рамэри Уэзырмэсри мэзым а хъыджэбзым зэгъусэу зэкъуэш зэшыпхъу хуэдэу щопсэу зэманыфӏкӏэ. Зэманыфӏ дэкӏа иужь Рамэ и къуэшри Уэзырмэс и къуэшри мэзым хохьэ, и къуэшыр къилъыхъуэну, къигъэзэжыну, зэгъусэу псэуну хуейуэ жиӏэну, ауэ Рамэри Уэзырмэсри идэӏым. Зэманыр докӏ, Ракшасэ зи цӏэ зы лъэпкъым и пщыжьыр Ситэ дахэр къегъэкӏуасэ, мыдэкӏэ Чынтым и пщыжьыр тоуэри Сэтэнейр егъэкӏуасэ. Рамэ зауэм кӏуэну зы пщымрэ зэгуроӏуэ, псалъэ зэӏах, я дзэхэр зы дзэ закъуэ ящӏ, ракшасэхэм я хэкум тоуэ. Уэзырмэсри Горгоныжь дей макӏуэри псалъэ зэӏах, зэгуроӏуэхэ, йоуэри мыстым Чынтым и хэкум тоуэ, чоуэ. Араси, Рамэ Сэтэней Ситэ дахэр кърегъэл, Уэзырмэсри Сэтэней дахэр кърегъэл. Мыбдежым дей лъэныкъуэ псомкӏи тохуэ Рамэ и гъащӏэмрэ Уэзырмэс и гъащӏэмрэ. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, мыбдей и гугъу щытщӏым дей дэ къэдгъэсэбэпа тегъэжапӏэ тщӏа тхылъыр Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэрэщ мис мыбдежым щыӏэ. Хьэдэгъэлӏ Аскэррэ Шортэн Аскэрбий итха тхылъхэрэ. Модэкӏэ www.valmikiramayan.net я ӏыхьэхэри Балаканда езанэ ӏыхьэ, етӏуанэ ӏыхьэ Айодхьяканда, етӏуанэ ӏыхьэ Айодхьяканда, Айодхьяканда, Араньяканда, Кишкиндаканда, Юдхаканда. Мы ӏыхьэхэм и цӏэхэращ индыбзэкӏэ. Рамаянэ и текстым дэ къыщыдгъуэта темэхэмрэ дэ ди дейкӏэ Нартхэр езанэ тхылъ Майкоп къыдэкӏыгъуэ, Майкоп къыдэкӏыгъуэ, Нартхэр Майкоп, нтӏэ, Налчык, Налчык, Налчык къэдгъэсэбэпа къыдэкӏыгъуэхэр. Мыр зы. Араси, Нарт Уэзырмэс и текстымрэ Индым и Рамаянэр ещхьыркъабзэщ. Ауэ Индым мыр ӏуэрыӏуатэр езыхэм ямыейр нобэкӏэ нахуэщ. Валмики мы тхылъыр, мы ӏуэрыӏуатэр езыр езыбы и лъэпкъым ейуэ къищтауэ итхауэ жаӏэр пэжкъым. Ар хамэбзэкӏэ. Езым къыщаӏуэта ӏуэрыӏуатэр зридзэкӏауэ щытащ, зридзэкӏащ. Мыдэкӏэ Махабхаратэми и гугъу сщӏынщ. Махабхаратэр зэрыжытӏам хуэдэу антропоморфикхэм я ӏуэрыӏуатэкъым, лӏыхъужь ӏуэрыӏуатэщ. Мыр дэнэкӏэ къыхэдгъэщыр мыбыкӏэ. Япэрауэ, абы хэт зауэлӏхэм гупитӏ мэхъу, тепщэгъуэ щхьэкӏэ зозауэхэ. Изыныкъуэм я цӏэр антропоморфикс, хэтыр Индра и къуэс, хэтыр дыгъэм и тхьэм и къуэс, хэтыр кӏэщӏу жытӏэнси, псо зыри антропоморфиккъым. Я адэр антропоморфикыу жаӏа лӏыхъужьхэр хэтрэ пэт, езыхэр зыри антропоморфиккъым. Зэрыщыту антропоморфикыу жытӏэфын зыри щыӏэкъым. Кришнэри абы хэтщ, Кришнэри Кришнэкӏэ зэджэр дэ ди нарт Ашэмэзращ. А ӏуэрыӏуатэм Кришнэри итщ, ауэ абы и анэри цӏыхущ, и адэращ Вишнур. Мыдэкӏэ гъэщӏэгъуэн гуэр фезгъэлъагъунущи, Нарт ӏуэрыӏуатэм Нарт Ашэмэз и текстхэм къыхэщ ӏуэхугъуэхэр адыгэ шыпсэхэм, адыгэ псысэхэми къыхощ. Нарт дыдэу хэмытми, езы адыгэ шыпсэхэм, адыгэ псысэхэм къыхощ. Псалъэм папщӏэ, ипэми и гугъу сщӏауэ щытащ Мыщэ тхьэкӏумэ. Нтӏэ, Къэбэрдейм къыдэкӏа Шыгъуэ надэ гъуджэ зикӏэ тхылъым, зи цӏэ тхылъым Мыщэ тхьэкӏумэр итщ, Мыщэ тхьэкӏумэр хьэдрыхэм макӏуэ. Къалэн зыбгъупщӏ и пщэрылъу, хьэдрыхэм щыкӏуэм дей, абдежым Мыщэ тхьэкӏумэ зы былащхъуэжьей еукӏ, абы иужь щхьищ фӏэт. Зы блэ еукӏ, абы иужь щхьибл фӏэт блэ еукӏ. Ныджы хьэдрыхэм зэрыкӏуар телъыджэ гуэрщ, абдей щхьэзакъуэ фӏэт зы блэр, щхьищ фӏэт зы блэр, щхьибл фӏэт благъуэр зэриукӏари кууэ зы символизм гуэрщ. Мыбы куэдым гу лъитакъым, ауэ мыр езы хьиндхэм я ӏуэрыӏуатэхэми, я диными хьиндхэм яейкъым. Дравидиан лъэпкъым Тамил Надукӏэ йоджэ ахэр езыхэм я хэкум щхьэкӏэ. Хьиндыр зэрыщыту езыбыхэм я хэкужьти, езы хьиндхэр къэмыкӏуэ ипэ. Тамил Наду лъэпкъым и диным и лъабжьэм щӏэтыр мы блэхэра, нэхъ пасэрей лъэпкъыжьси. Мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр мы блэхэр Хьиндым я диными и лъабжьэм щӏэлъщ, езы Тамил Надухэми я диным курыкупсэм хэтщ. Гъэщӏэгъуэну хэлъыр Хьиндым я ӏуэрыӏуатэм дей мы блэхэр хьэдрыхэм я тхьэпэлъытэу къалъытэ. Мыбы кууэ зы щӏагъыбзэ, кууэ зы символизм хэлъщ. Япэрауэ, сэ Тамил Наду хэкум Сри-Ланкэ лъэныкъуэмрэ Индистаным и тамилхэм щопсэу щӏыпӏэм ящӏа блэхэм я сурэтхэр фэзгъэлъагъунщи, итӏанэ мыбы дытепсэлъыхьынщ. Мыбдеж щыфлъагъур щхьэзакъуэ зыфӏэт блэра. Щхьэзакъуэ зыфӏэт. Мыбдеж щыфлъагъур щхьищ фӏэт блэра. И кӏэри блэм хуэдэу, езыр цӏыху хуэдэу, цӏыху теплъэ иӏэу. Мыбдеж флъагъури зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, блэ. Щхьибл фӏэт блэм и сурэтращ. Мыбдежым щыфлъагъури щыр зэкӏэлъхьэужьу щхьибл фӏэт блэр, щхьищ фӏэт блэр, щхьэ закъуэ фӏэт блэр. Мыбы щыболъагъу. Ныджы, адыгэм и нарт ӏуэрыӏуатэми, езы адыгэбзэми блэр, благъэр, благъагъэр, сэ сщӏэрэ, къэублэныр, шыблэныр, шыблэр блэм епхащ. Мыбы адыгэбзэр зыщӏэхэр егупсысын хуей. Сэ си къалэнкъым ар, сэ си адыгэбзэр абы хурикъунукъым. Араси, абы хуэсхьынукъым ӏуэхур. Ауэ сэ мифым и пкъым сыхэтурэ сытепсэлъыхьынущ. Ари мыра. Зыгуэр фигу къэзгъэкӏыжыну, фигу къэзгъэкӏыну. Пасэрей лъэпкъхэм я тхьэхэм, псалъэм папщӏэ, шумэрхэм дунейм къыщытехьам, шумэрхэр дунейм къыщытехьам, дунейр зодиаккӏэ зэджэ системэм и гу лъэхъэнэм хуэзэрти, шумэрхэм я тхьэпэлъытэхэм я щхьэхэм гум и бжьакъуэр фӏэту ящӏт. Дэни шумэр тхьэ флъагъумэ, гу лъыфтэн хуейщ, я пыӏэм и лъэныкъуитӏым гум и бжьакъуэр тетщ, е тӏу, е нэхъыбэу гъэкӏэрэкӏауэ. Мыдэкӏэ мысырхэр дунейм щытетам гу и лъэхъэнэр иухати, тӏы и лъэхъэнэм зодиакыр къэкӏуати, ахэм я мифым нэхъыбэрэ тӏым и щхьэр къыхощ. Мыбдеж зыгуэр жысӏэнущ сэ, мы блэм техуауэ, мы благъуэм техуауэ, блащхъуэжьейм техуауэ, щхьищ фӏэт блэм ахэр хьэдрыхэм зэрыщыпсэум и щхьэусыгъуэм техуауэ, сэ езым си гупсысэр, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ семыджауэ, сэ езым си гупсысэр мыра. Шэч хэмылъу мы блэ формэм хэт цӏыхухэри, тхьэпэлъытэхэри, ахуэдэу блэкӏэ, блэ хуэдэ кӏэ кӏыхьу, блэ хуэдэу щхьэ фӏэту, и кӏуэцӏым цӏыху илъ хуэдэу и сурэтыр, и сыныр къыщагъэувын, ар мифым блэрэ пэт псалъэу халъхьэн хуей щӏэхъуам зы щхьэусыгъуэ иӏэщ, ари мыра. Зодиакыр ӏыхьэ пщыкӏутӏщи, пщы ӏыхьэ къэс зы хьэкӏэкхъуэкӏэкӏэ и символщ. Гур ахуэдэс, сэкӏэрэ тӏолъхуанэхэр ахуэдэс, тӏыр ахуэдэс, къэлъэргъэшыр ахуэдэс, сэкӏэрэ фощӏэ ахэр. Ауэ мыбы гъэщӏэгъуэн гуэр хэлъщ. Зодиакыр ӏыхьэ пщыкӏутӏщ, екӏуэкӏыр ахуэдэс. Шумэрхэм лъандэрэ зодиакыр ӏыхьэ пщыкӏутӏу йокӏуэкӏ. Араси деплъмэ, блэ иткъым. Ауэ ар пэжкъым. Пэжыр мыра. Зодиакыр математиккӏэ нэхъ тыншу зыгуэрхэр ятхын, зыгуэрхэм и хьисапыр ящӏын щхьэкӏэ ӏыхьэ пщыкӏутӏ жаӏарэ пэт, оригиналу зодиакыр ӏыхьэ пщыкӏущщ. Епщыкӏущанэ ӏыхьэм адыгэбзэкӏэ и цӏэр блэущщ. Блэущыр епщыкӏущанэ ӏыхьэраси, гу лъэхъэнэми тӏы лъэхъэнэми ипэ блэущым и лъэхъэнэращ. Арати, астрономхэр, нтӏэ поп астрономхэм я ӏуэхущ зодиакыр, абы и хьисап ищӏыныр, абы кӏэлъыплъыныр. Математикэкӏэ гугъу зрахьти, ӏыхьэ пщыкӏущыр ӏыхьэ пщыкӏутӏ ящӏащ. Нтӏэ блэущыр дэнэ кӏуа? Ягъэкӏуэдащ. Къэлъэркъэшым зэгъусэу къащтэ хъуащ. Араси, блэущыр ягъэкӏуэд сабийми къэлъэркъэш закъуэращ къэнар. Ниги Шумэрым и ӏуэрыӏуатэм и дей антропоморфикхэм я теплъэр гуущ. Мысырым и япэ щыщӏидзэм гу лъэхъэнэрат, гур къыхощ. Нэхъ тепщэгъуэ зиӏащ иужь Мысырым дунейр зодиакым и тӏы лъэхъэнэм хуэзати, нтӏэ тӏы щхьэкӏэ зыкъом яӏэщ я тхьэпэлъытэ унэхэм я блынджабэхэм тӏыщхьэхэр мыр къыздикӏар зиӏысыр къагурымыӏуэу, тхьэхэм я щхьэм тӏыщхьэ фӏэлъу. Мыбы къикӏыр а дунейр щызекӏуэ зэманым зодиакым хуэза ӏыхьэр къыхигъэщыныращ. Шумэрхэр щыщыпсэуам дунейр гу ӏыхьэм хуэзэрти, мысырхэр щыщыпсэуам Дунейр тӏы ӏыхьэм хуэзэрти, мис мы иджыпсту фезгъэлъэгъуа блэ, блащхъуэжьей щхьэ закъуэ фӏэту, блищ, щхьищ фӏэту, щхьибл фӏэту блэ, мы символизмыр къагупсысу я мифым, я блынджабэхэм, я тхьэлъэӏу унэхэм ящӏын, ягъэувын хуей щыхъуам щыгъуи, дунейр епщыкӏущанэ ӏыхьэм хуэзэрт. Мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр мыра. Мы зодиаккӏэ еджэ системэр 1000, илъэс 1202 лъэс мэхъу. Илъэс 1202 лъэс мэхъу. Араси, мыр ӏыхьэ пщыкӏущым бгуэшмэ, дунейр дэтхэнэ зодиак ӏыхьэм лъэс мин дапщэкӏэ увыӏэми, ар къэбгъуэтыфынущ. Нэхъыфӏри, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм куэдрэ къыхэщ блащхъуэжьейр, щхьэ закъуэ фӏэтыр, щхьищ фӏэтыр, щхьибл фӏэтыр. Сыт щыгъуэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм хыхьами, абы и зэманри къэбгъуэтыфынущ. Фӏэкӏакӏэ пасэрей цӏыхухэр делэтэкъым. Нтӏэ иджы рептилиан жаӏэри зыгуэр къагупсысри, рептилианыр мыхуэдэу жаӏэри, мыбы гу лъыфтэн хуейщ, Емынэжьыр Тхьэгъэлэдж и бийщ. Тхьэгъэлэдж жьы щыхъуа иужь нарт лъэпкъым тоуэ, ар блэ лъэпкъщ, благъуэ лъэпкъщ. Зыхуейм дей цӏыхум цӏыху фӏыцӏэ гуэрым и пкъым иту дунейм ехыу, зыхуейм дей благъуэу. Араси, мыр мы символизмхэр ауан дымыщӏу, мыбы зы губзыгъагъэ, мыбы зы гупсысэ, мыбы зы еплъыкӏэ, мыбы зы бгъэдыхьэкӏэ зэряӏэн хуейр, зэряӏэр тщӏэн хуейщ. Фӏэкӏакӏэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр къыдгурыӏуэнукъым. Къыдгурыӏуэну ӏэмал диӏэкъым. Псом хуэмыдэу нэхъ шыпсэ хуэдэхэр, нэхъ псысэ хуэдэхэр, нэхъ сабий ӏуэху хуэдэхэр нэхъ куущ. Икӏи апхуэдиз зэман куэд текӏуэдаси, шыпсэ дыдэу шыпсэ хъуа. Арат. Фи махуэр фӏыуэ, фи щхьэр згъэузамэ къысхуэвгъэгъу, ауэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм ит символизмыр щӏагъыбзэр куущ. Дэ зым и ӏуэрыӏуатэми дехъуапсэкъым, ауэ дэ дыдейр зиӏисыр къыдгурыӏуэну Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Фи махуэр фӏыуэ.